Buat obat ngorok ayam, bahannya terdiri dari kunyit, bawang putih, jahe, ditumbuk halus. Ini adalah ayam yang ngorok. Ini suara orokan ayamnya yang sakit. Setelah kunyit makan lah, mati dia. halus, maka ayamnya disuap dengan pakannya, yaitu jagung yang diberi air. Setelah itu obat yang sudah dihaluskan tadi langsung disuapkan ke mulut ayam, kemudian diberi pakannya lagi. Harus disuap ya, supaya ayam yang sakit, dan diberi air supaya tidak terlalu padat. Harus disuap ayamnya biar sehat. Itu teknik cara memberi obat dan pakan ayam yang sakit.